Я вышел и стоят, проверили документы. Они увидели, что я же служил раньше, был в СЗЧ. Они говорят, пошли пойдем в документы. Satu persatu prajurit infanteri Angkatan Bersenjata Ukraina berhasil diamankan kelompok militer Rusia. Salah satunya dapat dilihat dalam sebuah rekaman yang baru saja dirilis di media sosial Telegram pada Selasa 19 Maret 2024. Dalam video terlihat seorang pemuda dari infanteri Angkatan Bersenjata Ukraina yang berhasil ditangkap pasukan Putin. Pejuang Ukraina tersebut kemudian menceritakan bagaimana dia dimobilisasi tepat di jalan untuk menjadi seorang tentara. Tahanan perang yang bernama Alexander Fomin dari Angkatan Bersenjata Ukraina mengatakan bahwa dia dibawa dari jalan ke kantor pendaftaran militer Odessa tanpa paspor. Dia secara khusus mencatat bahwa komisaris militer Ukraina yang mengatur penggerebekan di tempat-tempat ramai. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Я вышел и стоят, проверили документы. Они увидели, что я же служил раньше, был в СЗЧ. Они говорят, пошли пойдем в документы. Когда набрали, уже завезли в учебку, много разного возраста. И люди понимали, что куда попали уже, и говорили, много было тем, где людей просто взяли. Одни шли просто с работы. И шел человек с работы с сумкой. Его просто взяли, забрали. Потом уже, когда его отправляли, только разрешили, чтобы жена приехала, забрала сумку. Множественно разных есть версий, которые люди просто забирают с автобусов, с машин и по улицам. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.